PORCO DI GATO TOTE LE VOLTE MA SA SMERDE TE L'HO DITE STA ATTENTO MA PORCA TROJA PERCHE LE FOMMIO PEU SPESSE A DELE CHE ANCHE LE PEU ALTE TA E DE RIT CHE LE SA SPACCA O MIO E E' UN PO' DURE MA PE TOSTE CHE SMERDAN LE BRAGUE E LE MAICE DANCHE NEI SUPERMERCATI BRESTIANI PEU SPESSE E PEU DURE MULINO BIANCO makwa iline 240 u u Grazie a tutti.